non. Bonsoir. Ou lé in pé an tar. Je suis pas en tas, là. Je suis en, comment, en mode régénération. Ah ouais, ou régénèr aou la, alor ? Je me régénérais parce que j'étais avec monsieur Richard Baki. Ouais. On était en train de jouer de la musique. Ah, d'accord. Voilà. Des bœufs. Voilà. Ah ouais, non, pas bœuf ici, ouais. On n'a pas fait de bœuf, on a fait des humbi. Humbi. Vous connaissez ça, vous connaissez ? Je connais pas. Mais il apprend tous les jours avec lui, hein. Bah, tu connais ça, toi ? Humbi. Je connais pas. Pas du tout, pas du tout. Ah, attends, ah, vous connaissez, vous ? Bah oui. C'est quoi, Calix connaît que c'est ? Humbi, c'est des bœufs. Ah, des bœufs. Hein ? Bon. Non, ça, c'est dingue. Cheval, cheval, cheval. Té, arèt fé amoin lo kouyonis. Ouais, mé sa va, na moun la fine arivé fé la kuizine, la. Ah oui, na moun la, ouais, il y a des cuisiniers qui sont là, il y a Bernard qui vont donner des cours, je crois, je sais pas, et parce que j'ai entendu quelqu'un a dit comment, où est-ce qu'il a pris les cours, il a dit qu'à l'école il est parti, Santor. Non, mi koné pa, mi kas lé kui, moin la, mé personne la, ouais. Bernard la pa fé Santor. Li la santi. Li la santi. Santi lodèr dan lé o. Non, sé moin ki, ouais. Sé moin. Mé i fo plézanté, té. Eh, si nou plézant pa, lé pa bon, i fo plézanté, i fo rigolé. Ah, bon, mé bon. Comme dit Henri Salvador, faut rigoler, faut rigoler, pour empêcher le ciel de tomber. Faut rigoler, faut rigoler, pour empêcher le ciel de tomber. Ah bon ? Sa sé bien sa. Sa sé bien sa, Richard, ouais. On s'ennuie que s'il est pas là, lui. Ah, s'il est pas là, on s'ennuie, hein. Ouais, ouais, ouais. Non, oh, quand il y a le chikungunya, on s'ennuie. J'ai gagné le chikungunya, ça m'a fait mal. Maintenant, c'est bon, ça va mieux. Maintenant, je vais mieux. Patrick Mézet, la gouté. Patrick Mézet a bien fait pour la moukat à moi ou goûter. Bon, on s'y va. On va voir, on va voir, ah oui, parce que là, banna lé pré à commencer, là, hein. Ouais, c'est bon ? Ça va alors ? Mais ça va, moi, ça va, ça va, ça va, ça va. Hein ? Bernard ! Ou la boulangerie, lé blé. Ah, ou la in ti sach-mous ? Oui, in ti sach-mous la. Voilà. Sa sach-mous ? Sa sé le sach-mous. Sa sach-mous alor. Ok, Bernard, koman i lé ? Bonjour Jean-Claude, koman sa va ? Sa va, sa va, sa va. Ben, nou na dé zami osi. Sé in ékip extraordinaire, ékip de fors. Ah bon ? É koman i di ankor ? Team Tiger. Team Tiger. Team Tiger. Ouais. Moin, mi koné Tiger Group, ben, mi koné bonpé fim, bon, la, a shak foi, néna in moun i fé spor, in moun i fé konba, i apèl ali in Tiger. Sé vré sa ? Tiger, oui. Tiger. Fors du tig. Ah, sa, i apèl Tiger. Dakor, dakor. Isi, nou na in patron Tiger osi. Ouais, in ti patron. Koman i lé ? Kas lé kui, ben. Alor, lo patron i kuizine, li kuizine pa ? Ben, i kuizine osi. Sé ou mèm i kuizine ? Ouais, ben, nou éséy, nou éséy, nou donn la fors. Dan lo spor, nou donn la fors. Ben, dan manzé, i fo donn la fors osi. Dakor. Di amoin in ti kou, kisa nou néna avèk nou zordi ? Prézant anou in ti kou tout lo moun lé la, hein ? Alor, ben, la, moin néna Didier. Ouais. Didier, li néna in pasion, sé la shanson. Mi kroiyé ke sété lé très, moin. É in ti pé lé très, sa, lé très osi, hein. Sa, dernié pasion la arivé. Koifir. Ben, koifir, ben, fé tout o konplé, ouais. Ah oui, bon, poison. Koman ? Ou yèm koi, ou ? Poison ? La shanson. La shanson. Shanson, ah, ou la konpri poison, non, la shanson, non. Ah, non, mé sé pa mi koné pi, moin, la. Fé la mizik, fé in pé lo son, fé in pé lo son, fé in pé lo son. Sa zoué in ti kou nou dé, ou. Ah, nou éséy, nou éséy, nou éséy. In ti live nou dé, ou. Nou éséy. Amoin la gitar, ou shanson, hein. Korèk. Apré, kisa nou néna ankor ? Florian. Florian. Ouais. Florian, ah, ou fé koi, ou ? Sa, sé mon ti fighter osi. Tiger Team. Sé sa, la, de la Team Tiger, ben voilà, sous les ordres, et le coach Eric. Sous les ordres, sous les ordres. C'est la version militaire. C'est la version militaire, on va dire. Ah ouais, voilà, ouais. Mais du coup, nou pran les enseignements que le coach i donn anou et nou éséy d'évoluer, ben, du coup, dans le sport de combat, les multiples sports de combat que mon coach peut apporter, du coup, sur le ring. Ah, sa, mi sa mont ali koman i koup poulé, sirtou. Ouais. Lé bon. Batay pa, sa, batay pa. Lé bon, lé bon, lé bon. Apré ? Après, il y a Anaïs Rivière, Anaïs. C'est ma fille. Ah oui. Ouais. Alors, Anaïs, toi, tu fais du combat aussi, toi ? Oui. Hein ? Et quel style de combat ? Ben, tout. Taper ou rouler ? Oui. Ou bien rouler, taper ? Les deux. Les deux. Raté à tout. Ah bon. Et cuisine un peu aussi, non ? Oui. Tu cuisines ? Ouais, on va donner un petit coup de main ce soir aussi, hein ? Ouais, et après ? Après, nou néna Mathieu Gourdet. Ah, ben, Mathieu. Un de mes anciens élèves, mi diré, oh. Ouais, ouais. Et ben, ke i suiv anou toujour é ke lé toujour de bonne compagnie. D'accord, voilà. Alors. Ok, ok. Mathieu, comment ça va, toi ? Eh, ça va. Ça va, ça va, ça va. Tu as la barbe qui fait le sage. Voilà. Hein ? Mais est-ce que vraiment, Ou lé saz. Toujours. Sa, an fin de kont, sé lé zané ki pas é i asagi. I asagi. Mé bon, é an kuizine, ou lé koman, ou ? On va dir pa mové. Asézoné ou asagi ? Asagi. Ah bon ? Dakor, OK. Bon, nou la tout, non, Bernard ? Bon, par kont, sé in marmay Sint-Sizane, sa, hein ? Ben, sé in marmay Sint-Sizane, ankor méyèr ankor. Sé la ousa nou vien. Ouais. Hein, pétèt si domin nou na in ti problèm, in moun i rotap anou dan lo shomin. Apèl amoin. Ma di aou zis 06, mé apré lo rès, sé an privé, hein. Voilà, ma di aou talèr. Bon, é sa, sé in kok, sa ? Oui, in kok la pèrd son konba. Li la pèrd son konba ? Ben, la, li lé dan in gran ron. Ouais. Normalman, ou mèt in kok dan in ti ron, mé kan i pèrd, ben, i amèn dan in gran ron. Mé sa, sé normal, hein, kan néna inn i pèrd, la, li fini a la kastrol, ou la marmit. Hein ? Sé sa, hein ? Exactement. É ou sa fé ali koman, la, zordi ? Té, ben, klasik, hein, in ti kari, in kari volay, hein. Ouais. É konmsa, tout i gingn donn la min ansanm, épi nou donn lansèyman su lo kari volay. Pou sak i koné pa tro, ben, va konèt aswar. Ouais, ouais, ou na dé ti partikilarité konmsa, ou na in ti sos ke pèrsone i koné pa. Non, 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 ke sa dévoil anou se soir osi, pétèt, hein. Pétèt ma fé in zès ke demoun va aprann, mé non, sé klasik. La, nou sa suiv du klasik. Sétadir ke kan sa dékoup ali, alor sa mont anou lo zès, parske la, na matérièl la pou dékoup ali la, hein. La, na lé zarm, konm di. Lé zarm la, hein. Ah, oui. Ouais, ouais, arm blansh, hein. Hein, rienk pou poulé blan, hein. Oui, oui, tout à fait. Ouais, lo poulé pa noir, sé kanar lé noir, hein. Lé bon. Exactement. Hein, nou sava, parske sé in kok in pé dir, sa, non ? Non, non, pa dir, sa. Pa dir. Nou la tié zis o bon moman. Alé, bon, alor. É sé in sivé, hein ? In sivé. In sivé, alor, Bernard ? In sivé kok. In sivé. Mé si ou vé, hein, si ou vé pa, mé pé fé ot shoz, hein. Nou la transform an sivé. Lé bon ? In sivé. Alé, alon. Hein, ou na lo vin ? Lo vin lé la. Ah, lo vin lé laba. Ah, nou na tout laba, la. Dé ri, tout lé laba. OK, ben, lé bon, la. Ben, nou sava, alor. Hein, nou sava, nou sava. Largé, largé, largé. Hein, lé bon, hein. É pandan ke li, machin, ou pé shant in ti morso pou nou, non ? Talèr, talèr, talèr. Ah, talèr, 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 talèr. Eh, talèr, lès fé lafèr. Demoun i ékout anou la, hein, que toute chose arrive à ceux qui veulent attendre. Voilà, c'est ça. Ouais, mais il faut pas... Chaque chose en son temps. Oui, chaque chose en son temps. Voilà, c'est ça. Hein, non, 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 il faut pas. Il paraît que le patron, c'est l'as de la découpe. Ah oui, ali okip sa la, li koup sa an dé, dé. Ah oui, dé. Sa, gard sa, ouais, hein. Il coupe déjà dans les articulations d'abord. Voilà, sé konm dan lo spor de konba, i di shak artikilasion néna in doulèr, in présion. Mé du kou, li koné lartikilasion du poulé. Ah ouais. Parèy. Non, mé di pa moin li batay avèk poulé tou lé zour. Non, hein ? Non, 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 sé rienk kan i mèt dan marmit, hein. Ou va trouv in bon biyou. Hein ? Sa prépar in pé zépis toujour. Voilà. Ah, in ti pé zépis toujour, parske nou na dé zépis la. Nou na dé tomat. Bernard, tomat a 9,90 euros, hein. 10 euros. Ah, sé vré, 10 euros. Oh, noir. Té, siklone la lontan, pi, hein. Lé zoignon fine parti. Ah, tomat an boi dedan. É rak in pé sitron, na piman, zinzanm, na kotomili, na le, enfin, sé in pé la pos zinzanm. Sé la pos zinzanm. Ah, é kouto, ah oui, mé la shanj tout sa. Oui. Zinzanm, é ou na kouto poulé, Eric, é pi, sé la pos zinzanm. Oui, oui. Ou la bezoin kouto koup myé. Atann, atann, ma repasé. Hein, fé-le. La, la pat, la, tout zafèr ki dan lo vant, hein. Ben, fine préparé. I koup bien, hein. Fine préparé. Excellent. Lé bon. Lé bon, la. Dan lé zartikilasion, hein. É toujour. Voilà. É avèk sa, ou pé dépès in volay, konm rien. Ah, moin, mi dépès mèm in koshon, hein. In koshon osi, dan lé zartikilasion, hein. Toujour. Voilà, hein. Ah, moin, lé bon, plis la, oui, la téknik. Avèk lo zong mèm, mé sa va. Plis la, avèk lo zong. Oui, avèk in kouto. Ah oui. Plis la avèk lo zong, li. Ah bon, hein ? Ah, ou la lo zong, gran zong ou non ? Non. Mé donk, ou gingn plis la. Oui. Voilà. Ah, gingn li, fé gingn pa. Sa va èt gran zong, hein, apré, la, mèd, hein. Li gingn pi fé vésèl, li gingn pi plis la, li gingn pi fé rien. Oui, mé non. Ou fé pa sa, ou. Non. Ah, ok. Ou fé du konba. Oui, je donne le coup de poing. Donn kou d'poin, donk fo pa ou na gran zong. Oui, sé sa. Ah, oui, oui, papa lé la. Ou la bien aprann ali, hein. Hein, pa gran zong, hein. Pli tar, pétèt. Pli tar, pétèt. Hein. Bon. Alor, la téknik, sé koman ? Alor, mont lo ti, la fine plis dé troi laba. Eh, mont la téknik, mont la téknik. Tout sinpleman, fo ke ou pran inn a la baz. La baz, zis isi, bin, fo ke ou plis, mé la, hop, i pèl tousèl, donk, eh, kisa la di la bezoin lo zong, gingn plis lay ? Gard ali, li na pou lo zong, é li gingn plis lay. Hein, li na pou lo zong, li, é li gingn plis lay. Sa, sé téknik ke mon momon la aprann amoin. Ouais. Momon la toujour été doué dan la kuizine. Ouais, ouais. Du kou, la aprann amoin konmsa. Fé in ti koukou. Voilà, in ti koukou a la momon. Koman i apèl ? Momon, sé Rosette. Tout le moun i apèl Rosette, nou fé in ti koukou. Sé sa, voilà. Voilà, hein, li rogard anou la. Hein, sirman, hein. Ah oui, sèrtènman, sèrtènman. Sèrtènman, sèrtènman. Ah, ou fé zinzanm. Ah, moin, mi fé zinzanm, mé di amoin, dabitid, mi koné, mi mèt in pé in bout la po avèk, moin, dabitid, mi rap pa, bin la, di amoin, rapèl zafèr. Ah bon ? Mi éséy, hein. Dabitid, konm mi fé, dabitid, konm mi fé la, ouais, mi mèt dirèk dedan. Le gou dan la po, non ? Ouais, bin, na éséyé, na gardé kosa i done. Na éséyé, na éséyé, ouais, mé bon, ou va fèr avèk, hein. Voilà. É la, ou la gingn in koupré. Ah oui ? Hein, ou la gingn in gro koupré. Ouais. Lo zo lé pa dir, on va dir, la viann la lé tann sa. Lé tann sa, alor. Ouais. Ah, donk, lo koupré, li sèrv amoin zis pou dé ti morso. Lé bon, alor, ma trouv in shèf. Ma trouv in shèf. Gard sa, gard sa, gard sa. Li gard pa ou, li koup son zoignon. Hein, li gard pa, hein. Gard, gard, gard amoin, atansion, koi. Ékspérians. Lot koté, atann, vien lot koté, voilà, hein. Lé bon, la. Gard sa, mon noir, moin, konm in ti kou, koman ou fé sa, la, alor. Eh ben, tak, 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 épi tak, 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 tak. É ou na la téknik, ou ? Lékspérians, lékspérians. Lékspérians, ou travay la kuizine, koi. Mi éséy, di moin. Ah, ou sa travay la kuizine ? Ben. Une passion ou bien un métier ? Ben, les deux. Les deux, alors ? Voilà. Ah, lé bon. Donk, la kuizine na pa tro de sekré pou li. Ben, la kuizine, pa sekré pou li. Ah, néna pa la téknik dedan. Hein, mi voi, mi voi, mi voi sa, hein. Donk, in instan, le kok sa lé koupé an ti morso. É pandan ke tout lé zépis lé antrin de préparé. Ah, nou revien in instan, nou, frèr. Hein ? Nou revien in instan, lé bon ? Alé, talèr. Lé bon ? Sa, sé koi sa ? Le grin ? Sa, le grin, sa. Ou komans mèt le grin bouyi ? Ah, fine komansé déza. Ah, fine komansé déza. Ah oui, ben. Mé li fine bouyi, le grin, la. Ah ouais, li bouyi pa, la. La, nou sa fé, la, ou mèt ali, ou la tir ali dan la boit. Ah, sa pa la boit, sa pa la boit. Mé tiens, sé in kari kréol, ben, sa fé, ma tronpé, hein. Le koi ? Le kari kréol, le kok. Ouais. Ah, sé kari kréol. Ouais, ouais, ouais. Ah, mèt anou pou rousi le grin, sa rousi bien. Ouais. Ah ouais, dakor. Ou fé pa zépis avan, ou mèt ali dan le machin, apré ou mèt lé zépis dedan. Ah, té vit fé, mé lay, la parti pou le kok. Ah, dakor. Donk, nou va fé in ti lay vit fé. In ti pé lay. Le sitron, poukoi sa ? In ti rougay d'instan, in ti sos sitron, ben. Sos. Ti sos sitron, ben. Koman lé zépis la, la ? Donn la min, donn la min. Ah, ou kraz lay, ouais. Ouais, mé sa, ah, li koné le téknik, hein. Le téknik, li ? Ouais. Sé laba, li pran sa kan li fé spor, laba, li kraz koman ? Hein. Mé koi, pitch lay konmsa la ? Li dékok myé, ouais. Ah, li dékok myé. Mé bon, la, ok, ok, ok. Atann, mi fé in gro plan sur out min. Ou kraz le bra. Ben, je regarde. Et tu regardes. Ouais. Je donne les instructions. Ben voilà, donne les instructions. Hein ? Ok. Sé toi é moin la. Li la. Eh ben, dis donc. Hein, et sur le feu là, il y a quoi ? Atann, atann, mi rouv ali, mé... Ah, sé in ti rougay sosis pou talèr, sa. Ah, lé bon. Ti rougay sosis, parske, ben, Bernard di konmsa, li fé... Néna zafèr la. Non, Bernard di konmsa, li fé in ti rougay sosis. Ah, mé bon, ke sa fimé, fimé bien. Ah, normal, sa. Fimé bien fré. Hein, bien fré. Ah, mé bon. Ouais, ouais. Tiens, mé de fé lé pa alimé, sa. Non, la, nou vien koupé, la. Vien koupé ? Le tan mon lay i ariv, lé bon. Lé bon. Ok, alor. Lé bon. Sa fé revenir o kok, la. Ouais. Ou lasézone ali in pé oubien pa ditou ? Oui, ah oui. Sa, ou mèt dedan. Sèl, poiv. Sèl, poiv, dedan, la, hein. Sèl, poiv, de luil, konmsa, li adèr la viann. Ah, ou va mèt in pé luil osi, hein. Ouais. Ou va remèt in pé luil dan la marmit. Konmsa, i kol pa. Konmsa, i kol pa. É pi, ou va mèt in pé laba, la. Voilà, fo batay avèk la sos sitron, bah, la sos sitron. Hein ? Sa mi fé in kou osi la tomat é lé zoignon. Bon, mé la, sa ou fé revenir ali, sa ou in kou, banna, avèk le kou, néna in kou, té la, sé tomat é zoignon. Hein ? Voilà. Koman ? In kou, sé tomat é zoignon. Ouais, ben la, na pou gardé koman i fo koup lé zoignon. Néna in pé koup in pé gro, néna in pé koup in pé fin. Hein ? Shakinn son lékol, ouais. Ah bon ? Ben. Ah, voilà. É moin, té néna in ti kou koup in pé. Ah, la, i fo retourn lékol. Fo retourn lékol. Alé, vas-y, voilà. Largé. Alé, dépèsh aou, la. Vas-y. Hein, parske la, kan laba, sa fé frit, la, i fo zoignon lé pré, hein. Té, mé la koulèr lé zoli, hein, kok, hein. Oui, ben. Hein ? Maï, sa, alor ? Ah, maï. 100 % maï. 100 % maï ? Ah, 100 %. Bon, sa, li lé zone konmsa, alor. Ouais. Hein, mé i fé la gras isi, hein. Apré, bon, fé luil ladan. 100 % bio. 100 % bio. Ouais, la, sa, i sharz pa le marmit konmsa. I sharz pa li, alor ? Bien, bien, bien doré. Donk, fo dé foi, alor. Ouais. É bon. Sa i donn bien la koulèr. Donn bien la koulèr. É bon. Voilà, konmsa, la. Ah, ou koup in tou, Apré, voilà, le sos piman, ouais, sos sitron. Ladan, na sitron, na zoignon. Sé sa, é la, mi tourn dousman. Ouais. Trankilman, apré, prépar le piman. Piman, la, ankor intak, la, fo mi sava, Pi de piman, é apré nou sava. Ou la mèt in ti pé luil déza dedan ? Ah non, pankor, mèm pankor mèt de luil. La, rienk zoignon é sitron. Zoignon, sitron, avèk le ji de sitron li mèm. Ji de sitron, hein. Voilà, sé sa. Bon, ben, nou va talèr, alor. Lé bon. Lé bon. Fo pa pèrd nou an tou. Ah, lé bon, alor. Ah, gard sa koman lé roz, voilà. Bien bon. Ouais, mé zis revnir ali in ti pé, rouzir ali in ti pé. Apré, mi mèt tout ansanm. Parske konm marmit lé in pé kourt. Ouais, ouais, marmit lé kourt. Mé gran marmit kan mèm, sa. Lé gran, lé gran, mé lé kourt. Ah, lé kourt. Ouais. Mé lé gran, mé lé kourt. Pou sa, ma bezoin fé. Ah, lé bon. Ah, konm i mèt dan sa la, la, lé paré. La, lé paré. Ouais. Lé bon. Sa fé par dé, hein. Ouais. La kuizine, fo pa présé. Pa présé ? Non, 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 non. Kan ou fé la kuizine, fo pa avoir fin. Ben là, mon ventre commence à crier. Donk, pa pou fé la kuizine, la. Oui. Ou kan ou fé la kuizine, la, i fo pa ou na fin. Oui. La fin. La fin, i doi arivé apré, apré. Petit à petit. Alé, bon, la trap tout poulé. Ou la mèt dan le marmit, la. Ah, ou, si le bra lé pa kroizé. Li lé su le koté. Ou rogard mèm. Je sens pour voir si ça sent bon. Sé konm si le papa ki fé kuizine, ou koné ou, hein ? Hein ? Sé in afèr ou koné. Hein ? Voilà. La ou mèt zoignon, lay, zinzanm, le tin. Zoignon, lay, zinzanm, le tin, klasik. De sèl, de sèl, in ti pé avan. Oui. Épi le safran. Safran. Safran péi, hein. Ah, ou la mèt safran tout de suit, la, alor, hein. Safran péi, atansion. Safran péi, hein. Ah oui. Ah, ben oui, forséman. Ah, hein. Bon. Ouais, la pat tout avèk, hein. La pat tout avèk, hein. Oui. Ah, lé gars. Fo sa tienn la pat. Ouais, ouais. Ouais. La viann a dé pat, hein, la poin troi, hein. Ouais, kari mantèr, sa. In pé kari mantèr, la, na troi pat. Ouais, na plizièr pat. Mé bon, la ou sa razout tomat dedan tout de suit, la. Ah, ouais, ouais. Sa, sé la kuizine papa. Sa, sé la kuizine ou koné bien. Ou manz le dimansh, koi. Hein ? Le dimansh ? Oui. Le dimansh. In pé tomat dedan. Ou mèt pa bonpé tomat, ou, hein ? Non. Hein ? In bon kari, la, i fo pa mèt, i fo pa sa. Pa tro, pa tro tomat. Fo pa sharz ali tomat, hein. Non. Pa tro, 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 hein. La, demoun i èm la sos. Ouais. Mé nou rès kréol, nou, la. Ouais, ouais. Ou bès in pé le fé. Ben, hein ? La, i fo nou fé dousman. Ouais. Sa mèt in pé dolo ladan épi nou lès alé. Voilà. In ti pé dolo pou ke li kui. Ah oui. É pi la, lé bon. Dan 45 minit, li pas. Bon, voilà, li devré èt pa mal. Ah oui, la, le tin, nou, li lé ankor fré. Ah oui. Voilà, sé kui in pé, sé bon. Sa mi dégaz in pé le sik. Le sik ou le suk ? Le sik. Le sik. Voilà. Èske zot i koné le sik ou le suk ? Non. La diférans ant lé dé. Ah, nou la pou aprann nou. Le sik é le suk. Sé koi la diférans ? Ben, le sik lé dou. Le suk lé pa dou, li. Le sik, papa i vien dégaz le sik, la. Koi ? Sa, sé tout sak lé o fon la marmit, sé le sik, la. Hein ? Ah, pou avoir le sik, i fo alé lizine Bois Rouge. Ben, o Griou, oui, i fo alé lizine Bois Rouge. In ti pé de sèl, hein ? In ti pé de sèl, hein ? Oui, in ti pé de sèl. Voilà. In ti pé dolo. É apré, lé bon. Ou la vi sa ? É apré, lé bon. Apré, lé bon. In bon kari, kari kok. Ah, la, na pa si on gout, la, Estelle. Ouais. La, na rienk sa mèm. Kan ou voi rousi konmsa, li la zis anvi de manzé. Ah bon ? Ah, ouais. Ah, bon, laba. Ah, bon, laba. Ou koné, ah, bon. Milien, Milien Germinal. Hein ? Ah, DJ, non ? Ouais, DJ. Voilà. Voilà. Non, li pèy tro. Ou razout in ti pé dolo. Voilà. Le bri, li éstonp ali in ti pé la, le bri, hein. Li éstonp le bri. É la, apré, sa i ropran, hein. É la, nou lès alé. Lès kui. Pa Nesquik, hein, lès kui. Nesquik, ou mèt in pé Nesquik dedan. Ah ouais, non, mé bon. Ou mèt Nesquik dedan. Mike, ou la di Nesquik. Pa Nesquik. Lès kui. Lès kui. Mèt son kouvèrtir dési. Hein ? Oubien son boushon, hein. Mé in ti boushon marmit, in ti kouvèrtir marmit. Kouvèrtir marmit. Kouvèrtir marmit. Nou rès klasik. Lé bon, hein ? Dakor, dakor, lé bon, hein. La, lé parti. Bon, ouvèr koi, la ? Mintnan, nou zoué avèk la pasians. Ouvèr le joint. La, mintnan, nou zoué avèk la pasians. 30 minit a pé pré ? 45 minit, moin lé karé. 45 minit, lé bon ? Oui. Ah oui. Lé bon. Fo razout dolo, sé tanzantan, o ka ou i mank. Non, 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 non. Ou lé sir dolo lé bon, la ? Ah, moin, bien sir, moin. Ah, ben, bon, mé sa va bien, la, moin. Lé bon. Atann, fabrik in ti zafèr, la. Bernard, ou tann fabrik pa ou, la, ou tann fé tout zépis, la. In ti rougay sosis. Hein ? Sa fé anou in ti rougay sosis la, su le koté, hein. Ben non, ben, néna in pé i manz pa poulé. La, konm la, néna in pé i manz pa poulé, i manz sosis. Ou na mèm domoun i di konmsa, zot i manz pa poulé, zot i manz sosis pork. Le pir, sé pa sa. O dépar, oui, mé a la fin, kan ou gard dan zot pla, néna le poulé, néna le sosis. Ben oui, hein, d'apré ou. Sa, i di touzour sa. Mé bon, alor, mi lès aou prépar tout bann zépis é apré, mi rovien oir aou talèr. É sa, sé sosis. Kan, ou sa fé bouyi le sosis ? Sa fini, mé sa fine fé bouyi le sosis, hein. Parske ki té antié, non, koupé, non ? Koupé, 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 hein. Néna rienk Toto isi i fé sosis antié, hein. Mé apré, kan sosis antié ou fé la, la, apré, défoi, la pa asé pou tout le moun, hein. Ah, sa. Hein, sa, nou lé a kat, sink, bon. Ah, ouais, ouais, kan lé a kat, sink, ou pé fé antié. Ouais. Mé la, vo mié koup ali par ti morso, hein. Bon. Voilà. Ah, ou koup ali an bié, ou, hein. Touzour an bié konmsa. A la shinoiz, hein. Ah, ouais, in sosis an kroi, hein. In sosis an kroi, hein. Ouais. Voilà. Ah. É kisa i pouré dir ke sa lé pa bon ? É ou rapèl nout promié rougay sosis nou la fé ? Ah non, moin, 15 an sa. Hein ? 15 an. 15 an. Parske li pas la télé, non ? Ah ben, mi koné pa ankor. Si, an piblisité. Ah bon ? Ah oui, oui, sé vré. Ah. Sé fri. Voilà. Déza lav le sosis prop, fé bouyi, lavé prop. É la, ou dékoup ali pou lé bon, hein. Mi rovien oir aou talèr, la. Ou lé sir ? Lé bon, hein ? Lé bon. Lé bon. Ok. Inkièt pa, hein. Bon. Antretan, zot i nétoy la tab, zot, hein ? Ah, la, fo nétoyé. La, i fo nétoyé, i fo mèt prop, hein ? Ouais. Ouais. Parske na 45 minit de kuison, la, hein ? Ouais. La, na le tan, na le tan mèt prop isi. Na le tan. Mé bon, alor. É poukoi na in fé, lé touzour an fé ? Pi bezoin ali, la, non ? Ah, sé pétèt Bernard, non ? Ah ben, sa li, non. Lès Bernard bès in ti pé. Hein ? Ah, la, lé zafèr. Voilà, omoin Bernard, dèk li ariv, li romont in ti pé, li fé son rougay sosis dési. Hein ? Ou lé plito kok ou sosis, ou ? Ben, fo réfléshir. Kok, parske sé mon papa ki la fé. Ah ben ouais, lé normal, lé normal, lé normal. In ti pé zoignon vèr par dsi. Mé bon, in ti pé zoignon vèr par dsi, hein. Tiens, rogard sa, koman na le kou d'min pou dékoup zoignon vèr. Bon, non, on diré ou la fé sa tout out vi. Ben, nou éséy, nou éséy. Ah, mi oi, mi oi, mi oi, mi oi. Nou di pa tout, nou di pa tout. Voilà, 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 voilà. Hein, é la, ti nétoy la tab lot koté laba. Ben ouais. On diré son kay té nétoy pa la tab, mé kan li ariv isi, li nétoy la tab. Ah, moin, rogard sa. Hein. Mèt prop. Mèt prop, mèt prop, sèrvis de nétoiyaz. Voilà. Ou koné kan ou vien isi, Kanal Austral, la, ou lé oblizé touzour amenn in moun konmsa avèk ou. Hein ? Parske sinon, la, si ou sa kri dèrièr in moun pou li mèt prop. Pa bezoin kri dèrièr li, hein. Gard koman li mèt prop la tout suit la. Ou la vi sa ? Eh, pou sa, ma amenn ali, hein ? Ben, mi oi. Ah, ben, ou la fé le bon shoi. Ben oui. Ou la fé le bon shoi. A partir kan ou koné, na domoun i vien la, voilà, nou mèt prop. Nou mèt prop. Voilà. Hein, avèk nou, tout lé prop. Voilà, pou partikilié é profésionèl. Eh ben, di donk. Kosa Bernard di, sé le bon afèr mèm, hein. Ah, ben alor. Kan fini mèt prop. Kan fini mèt prop. Dabitid, sé out travay, sa, non ? Ah non, ben, non, ben, travayèr. Moin, mi... Oui, mé dabitid, isi, sé mèt prop isi. Ah, ou mèm, non ? Non, ben, tout lékip. Ah, tout lékip, alor. Lé bon, alor, ok. Eh, i doi pasé, sa, la. Sa, sé koi, sa ? Alor, mi mèt touzour in ti pé kaloupilé dan mon kari. Ah bon ? Mi atann pa in masalé. Hein. Mèm dan in kari, la, ou fé le malbar, ou la ? Mi éséy fé le malbar, a moitié. Si mi té fé le malbar, mi té fé in masalé. Ah bon ? Mé sé in yab, sa. Sé in yab, i fé le malbar. Mé solman la, kaloupilé la, li donn in ti gou gayar. Donn in gou, hein. Voilà. Voilà. Donk, mi mèt sa dedan mon ti kari volay. Voilà, ou larg ali konmsa, voilà. Épi la, mi touy ali in ti pé. Voilà, ou lès ali kui avèk, hein. Voilà. La, zot va oir le gou talèr. Mé bon, alor, ok. Mé atann, in gro dézord laba, sa va, tout, non ? Ah, alé gardé, sa, in not afèr, sa va pa la mèm, sa. Hein, in gro dézord laba, hein, ou la vi sa. Bernard, kosa la arivé la ? Ah, ou fé kui le sosis alor, hein ? Voilà. Hein, ou bann zépis, tout sa. On va mèt sa, solman ma mèt in ti pé sa pou pa mèt sa. Sa, sé koi sa ? Tomat an, in ti pé tomat anba pou pa mèt sa. Ben, de tout fason, tomat, ou la vi, hein, 10 éro le kilo, hein. 10 éro le kilo tomat. Hein ? Ouais. Eh ben, di donk, hein, ben, plis i kout shèr isi aktièlman, hein. Hein, le sosis i kout moin shèr ke le tomat. Sosis i kout moin shèr ke tomat. 7 éro le kilo sosis. Ah, 7 éro le kilo sosis é 10 éro le kilo tomat. Ou di sa lé normal, ou ? Mé, mi koné pa, moin, i fodra domann banna. D'ayèr, le biyé d'avion Réunion-Maurice, èske ou trouv sa normal, ou ? Non, fo domann banna. Ben, moin, mi domann pi. An fèt, fo domann. Dopi ma domandé, hein, la koup nout signal ziska Maurice laba. Non. Donk zordi, la, Morisien i gingn pi gard anou. Parske nout signal de Kanal Austral lé pi difizé a l'île Maurice. Lo sèl moun fo domandé, Ayot. Patron Ayot. Ali, sé lo boss de tout alimantasion alimantèr. Ou rann kont, hein, ou rann kont, in moun i sort dan lé Karaïb laba. Li vien komann anou, la. Non, non, li vien donn anou manzé. Donn anou manzé, li manz tout. Hein ? Lé bon. Incroyab, hein ? Lé bon. Lé bon, lé bon, lé bon. Hein, konmsa, i fo pi nou koz la dsi, hein. Ah, i rougay sosis, alor. Ah, i rougay sosis. Ah. La, sa i koz son rougay sosis. Mé koz pi si ot shoz, hein. Sosis pork, sosis poulé, sa. Sosis pork. Pork, sa, pork. É la, lo piman, i avans mèm, i avans mèm. Ah, la, i fo lo parti, la. Fo mèt piman dedan. Fo mèt piman tout, la, rézine, tout isi. De sèl, tout dedan. Hein ? De luil in ti pé. Vinèg osi in ti pé osi. Na pa bezoin, parske na sitron. Pa bezoin, na sitron. Pa de vinèg. Ah. Sitron. Ah, bon. Lé zafèr la lé top. Ah, lé top, bien. Sort gouté, validé par la team. Validé par ou ? Ah oui, validé par moin mèm. Ah, par ou mèm ? Par moin mèm. Ah, ouais, ouais, ouais. Ou fé de lotovalidasion. Ah oui, otovalidasion. Otovalidasion, ouais. Voilà. Bon, nou va gouté talèr. Gouté talèr, va dir amoin lé nouvèl. Lé bon, dakor, lé bon, lé bon, lé bon. Bon, lé bon, lé bien, non ? Hein, la, ou rajout in pé lo tin dedan, in ti pé zoignon dedan. In ti pé zoignon solman, la. Ah non, ankor anlèr, alor, rajout pa tout d'in kou. Hein, parske Bernard, la, li rajout pa tout d'in kou, li, hein. In ti pé, in ti pé, in ti pé, in ti pé. Ah ben voilà. Voilà, ouais, ouais, ouais. Bon. Sa sé lo tomat, ji tomat. Ji tomat. La, i vé alé voir la réji teknik. Hein, mi sa amenn azot oir in kou la réji teknik, alor. Alé. Hein, nou va alé oir in ti kou banna, alor. Sa bann profésionèl, sa. Ben, nou, sa profésionèl, la. Ben, la fine arivé avèk Richard, té la. Kosa la arivé, kosa la arivé, té la. La, nou rogard in ti pé, ben, lo matérièl teknik de Kanal Austral, hein. Ah ouais, ouais, ouais. La réji, koman i tourn. Ben oui. Koman la maji de la télé i fonksionn, parske, ben, san sé pèrsonaz-la, lé konpliké. Ah ben ouais, san Richard, la. San, la pou rien i fonksionn. Sé sa. Hein ? La, di kou, nou analiz in ti pé, nou rogard in ti pé lo matérièl. Lé bon, lé bon. Sé in réji de kanpagn, hein. Mé sé in réji, in réji. Ah, mé fransman, la, in ti réji, hein. Lé pa in réji de kanpagn, hein. Ah, sé normal. Nou la kanpagn isi. In réji, sé in réji, hein. Sé sa. Parske li, li koné in pé dan se domèn-la. Ah ouais. Li la fé in pé de la télé, sé sa ? Ouais, mi té teknisien antèn avan, antèn Rényon, ouais, non, ansien teknisien, ouais, ouais. Banna na matérièl, pi banna sibvansion pli for ke nou, sé pou sa. Ouais. Non, mé intérésé, anou, pa ditou. Donk sé pou sa ke anou na dé ti réji de kanpagn. Non, mé ouais, mé la kalité, mé lo travay lé bien fé. Moin, konm mi di, na poin de travayèr de lonb, parske souvan dan la télé, nou antann lé travayèr de lonb. I égzis pa lé travayèr de lonb. Ah ouais. Lé travayèr. Voilà. É isi, nou voi ke lo travay lé bien fé. É sé pou sa ke nou mont in ti pé koman i spas. Avèk lo pé de matérièl néna, lé kan mèm difizé sur plizièr zil, plizièr zandroi, tout lé zandroi frankofone. É donk, di kou, i fo loué lo mérit malgré lo pé de matérièl. Ben voilà, exactement. Lé bon, alor. Bon, mi lès azot, mi kit azot, moin, alor, hein. Lé bon, pa de sousi. Lé bon, korèk, korèk. Nou artrouv. Lé bon, alor. Talèr. Mèt son lay, oui, nou la fé ansanm. Bien, lay, sos zépis. Pa tro de sa, hein. Dan zépis laba, kosa ou la mèt la ? Ben, zinzanm, lay. Zinzanm, in ti pé lay. In pé piman. In ti gous lay avèk, koman i apèl sa ? Sa la, zoignon vèr la, zoignon vèr. Avèk in bout zinzanm. Voilà, in bout zinzanm. Voilà. Ouais, lé bon. Sa sé in tomat konsèrvatèr. Sé in tomat an boit, ou mèt in ti pé dedan parske tomat sé tro shèr, hein. Non, 10 éro lo kilo. Koman tomat i pé vann 10 éro lo kilo ? Mi konpran pa, moin. Mi konpran pa. É nou trouv lo mèm rézilta in ti pé dan lé tomat an boit, hein. Ouais. Oui, ben, atann. I fo, é nou sa pa ruine anou, hein. Nou éséy trouv, pouvoir d'achat i désann. Ah, lé konpliké. Lo pri de la tomat i ogmant. Ben, é ben sa, lé pa tout demoun na mèm posh. Ah bon ? Voilà. Voilà. Moin, ma trouv vot la. La mienne, hein. Ah, ala mon tomat. Ah, tomat. Ah, tomat. La, tomat an boit. Ouais. Donk, ou rajout, ou mélanz in pé tomat an boit é tomat frèsh. La, nou mèt sa. Voilà. Voilà. La, nou mèt sa pou gingn in pé la sos, hein. Gingn in pé la sos. Voilà. É la, ou razout koi, la toush final ? In ti pé zoignon vèr. Zoignon vèr. Voilà. Voilà. San in safran, lé gars, apré, bann kréol, défoi, i di, bin, i koz an grèn. Parske non, pa an grèn, non. I koz mal. Non, i di pa sa dan la télé, i koz pa an grèn dan la télé, hein. I di la vérité. I di la vérité. Ouais, ah bon ? Atann, nou anprofit, nou lé isi la télé, la. Néna in dam la téléfoné, la di, di pa kok o sou. SOU. Li di ali, li di CHOU. Mé nou, nou labitié koz konmsa. Ah, nou di o sou, nou. Nou di, bin oui. La, mon nonm la lajan, li èm sa. Donk, sé pou sa li di kok o sou. Sa fini na 5 an, li parl myé ke sa. Ouais. É bien, li parl myé ke sa. Mé nou, nou labitié koz konmsa. Bin voilà, in Morisien la, li ékri konm li vé, hein. Pèrsone i di pa li rien. Bin, anou la, si nou la ékri kok o sou. An plis, li lé loin. SOU. Bin, li lé loin. La, li konm, li koz ankor, son ti fi ki ékri myé ke sa. Bin, myé ke sa. Èske lé normal, sa ? Bin, i fo k'ou yèm la télé, la. La poin de... Non, mé apré, sé du kréol, koi. Mé sé du kréol. Ah ouais, mé si, si, ou koz fransé solman. Li la touzour koni lo sou ki sé CH. Nou tout i koné. Ah oui, nou tout i koné sa, pa bezoin di. Mé pétèt pa tro kiltivé, pa tro instrui, mé nou koné in ti pé. Voilà, é lo kok o sou la, la bien marshé, hein. Tout lo moun la bien èmé, hein. Non, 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 non. Bin, sé kat la fé pou li kan li vien La Rényon. Ouais, mé bon, mé bon. Ah, li abit pa La Rényon. Ah, bin, lé normal, bien, non. Li abit pa La Rényon. Tout se konpran. Ouais. Voilà, nou konpran myé mintnan. Ouais, bin, nou fé rien. Voilà, poukoi son ti fi, li konpran myé, li konpran pa. Voilà, parske li la pa aprann son ti fi ke La Rényon nou koz kréol. Hein ? Li la pa aprann son ti fi ke La Rényon nou koz kréol. Sé sa, li oubli di, li oubli, li oubli, li oubli, li oubli. Madam. Mé lé pa grav, li parl. Ékout, madam, tazantan la, ou asiz, ou koz in ti pé kréol avèk out ti fi, ou di ali koman. Pa toultan, in ti pé solman. Ou di ali koman i lé. Zis pou aprann ali in ti pé de nout kiltir rényonèz. Demann ali kosa ou la fé lékol. Hein ? Li va dir, mé poukoi ou parl konmsa ? Ou di ali, sa sé lo kréol. Tu vois ? Ah, voilà. Sinon sa, nout kiltir parlé, i pèrd, hein. I pèrd. Nout kiltir parlé, i pèrd. Bin non, mi pans dan 15 an d'isi, lo kréol pétèt n'égzis pi a La Rényon. Avèk bonpé bann madam konmsa, i di son zanfan i parl myé fransé ke nou. Parske zot i préfèr lo mo. Parske nou di konmsa, kok o sou. Bin, zot la in ti kou Marseille laba, kan banna i koz. Zot la... Non, mé atann, atann, atann. Èske bann Martiniké, bann Gwadloupéin, bann konpèr laba, èske banna la ont de parl zot langaz ? Poukoi nou, nou nora ont de parl nout kréol de La Rényon ? Non, pa ditou. Pa ditou. Pa ditou. Bon, voilà. Voilà, é, ou la vi, la pa safran. La pa safran. É, La Rényon, gard, la pa safran, donk. Bon, mèm banna an Frans osi, i di, gard, la pa safran. La pa safran, la pa poiv an Frans, hein. É la pa lo sou, la. La pa lo sou, la. La pa lo sou. La pa sou. La tomat. La tomat. Bon, bien, sa, sa va, mon Bernard ? Bon. Bon. Alé, zafèr. Ah, non, non, mé néna kamarad, ou sa shanté. Pa ou, pa ou. É pa ou, pa ou sa shant in kou pou nou. Ah, mé ouais, di amoin, té akonpagn avèk gitar, fé in ti reggae. Ah, fé in ti a capella. A capella ? Ouais. La, koman té la, alor ? Ouais. Alé. Zot lé tèlman mantèr, zot lé tèlman volèr. Alé, on recommence. Eh, politisien, sé in ti son mavé ékri, ke mavé, alé, alé, mavé pétèt, alé, 14, 15 an, mavé ékri, ouais. La mi larg ali. Larg ali. Alé. Zot lé tèlman mantèr, zot lé tèlman volèr. Domoun i vé pi kroir zot zistoir initil. Nou lé pa inbésil, non, nou sort pa lazil. Zot i kalkil lo pèp, i avans avèk la pil. Promès par dsi promès, domoun i avans san strès. Politisien nana gran gèl, zot fé kroir nou Pèr Noèl. Mé nou batay pou zot é nou gingn pa rien. Lo frik i rant solman é zot la pi bezoin rien. Mi konpran pi rien, hein, hein, hein. Zot na lo droi pran nout bien, hein, hein, hein. Kalkil in pé pou domin, hein, hein, hein. Kalkil in pé pou domin, hein, hein, hein. Zanfan va grandi dan dézéspoir, zot i ponp anou léspoir. É mi kroi pi la vérité, é mi oz mèm pi révé. La vi lé dir pou nou tout, nou lasé. Domoun i tié zot frèr pou in pé la moné. É mi demann amoin poukoué, poukoué, poukoué zot fé sa, mé poukoué, poukoué, poukoué tousala, mé poukoué, poukoué, poukoué zot fé sa, mé poukoué, poukoué, poukoué tout, mé zot lé initil. Zot i vé èt anlèr ke demoun i vé pi kroir, mé zot lé initil. Zot lé tèlman mantèr, zot i rod rienk pouvoir, mé zot lé initil. Yes I, big up, yes I. Kanal Austral. Yes I, nou la mèm, Kanal Austral, Radio Le Pape, Télé Le Peuple. Yes I, Proximité, sa mèm lé bèl. Yes I, kontinié suiv. É ou fé spor konba, ou ? Ouais, bin, moin, ma vé... Ah non, mé èske néna, lé konpatib, lé konpatib ? Hein ? Anaïs, èske lé konpatib, èske li fé ? Ben, sa mèt lanbians pandan ke non, non, li lé pa dan in monn de bisounours, o lié d'èt dan in monn de konbatan, non ? Shakinn, ou va mi dir sa pou sé divèrsion. Sé divèrsion ou sé divèrjans, sa ? Divèrjans. Alé, bon. Mèrsi bokou. Mèrsi. Mèrsi Kanal Austral, lé bèl, trankil. Invit anou, fé kui in ti bouf. Lé bon. Avèk l'asso Team Tiger, oubli pa. Lé bon. Avèk Eric Rivière, Jean-Claude Coindin, donn anou loportinité pou èt la aswar, pou aprésié in pé lé zafèr. É mi trouv sa lé super. Télé de proksimité sirtou. Proksimité, sé in gran mo, proksimité. É kontinié suiv le pèp. Yes I. Sa sé Télé le Peuple. Yes I. Nou artrouv. Sa mi di. Top. Di aou tout sak ou vé. Yes I, koman i lé zot tout ? É amoin sé Babine. Fé parti ladéran Team Tiger avèk Eric Rivière kom le shèf. Donk, si zot i vé béké dan lasosiasion, donk, antrèn, asosiasion sportif, si zot la anvi défoul azot in pé, vien zot. É gro big up Kanal Austral, mèrsi ankor pou tout zafèr zot i fé, an fèt, hein. Mèrsi. É pou sa, lé valab. Yes I. Big up azot. Non. Je sais pas quoi dire. Tu t'appelles Anaïs ? Non, fais avec Mathieu. Tu t'appelles Anaïs ? Ben, je m'appelle Anaïs et je suis la fille de Eric Rivière, l'entraîneur de la Team Tiger. Lé bon. Et voilà. Et tu fais quoi, toi, la Team Tiger ? Ben, tu combats ? Oui. Tap demoun ? Oui. Non. Non. Dans la gentillesse, dans le respect, et voilà. Bon, in ti big up à Kanal Austral. Ben, big up Kanal Austral et merci de nous accueillir. Ben, moi, du coup, c'est Florian Nourry, il fait partie de l'équipe Team Tiger depuis toujours. Ben, c'est un club qui accueille tout le monde, que ce soit en loisir ou en compétition. N'hésite pas, venez, la main elle est ouverte. Et voilà, nous découvrons ensemble un sport, une nouvelle vie. Et du coup, permettre aux gens de découvrir, ben, des fois des choses que tu connais pas sur eux-mêmes. Et voilà, donc gros big up à Kanal Austral. N'hésite même pas à regarder, il faut, c'est la télé du peuple et elle est là pour le peuple. Donc n'hésite pas, c'était Florek et n'hésite même pas. Bah. Alors, Calix. Claude. Hein. Ah, ce soir, moin lé kontan fé konésans in pé sé zanfan-la. Hein. Ben, sé dé zanfan. Avèk Eric, in ékip bagarèr. Non, pa bagarèr. Défann, zot i défann zot kor. Ouais, sé in spor. In spor pou gingn défann zot kor. Voilà, voilà, voilà. Ah, lé bien, lé bien. Toto, ah, ou défann in pé out kor osi, ou, hein ? Non, mi défann avèk manzé. Avèk manzé. Ouais, mé la, sa ou lé manzé, la. Ouais. Hein, lé bon, ok. Hein, non, Malo lé la avèk nou osi, Malo, Malo na in pé lapéti. Na mèt in pé tang, na mèt in pé tang mélanzé dedan. Mélanzé avèk in pé tang. On kas lé kui. J'ai na tang dan grin, ouais. Ah ouais, na tang dan grin. Alor, donk, na tang dan grin. Eh, lé zoli, le ti kari kok, hein. Ou la vi ? Ben oui. Sa bien manzé, sa. Ma boir in whisky avan. Ah, ok. Di pa sa dan la télé. Apré, doktèr la di konmsa, fo pa boir. Ou koné, mi boir pa lalkol, dé. Ou boir pa lalkol, ou boir rienk trap. An plis. Malo, kas lé kui. Ah, kas lé kui, Malo, la, la. Bon. Mé bon. Ékout, moin néna in big up pou pasé. Ben, alé, vien, fé big up. Fé big up. Atann, non, ah non, ben la, fo sa, ben, ou gard le téléfone, sa va, non, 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 non. Mé in big up pou la fami Shanken, Kratèr. Ah bon ? Saint-Benoît. Ouais, ouais. Shanken Frédéric. Oui. Ajani Thierry, avèk sa fami. Ouais. In big up pou lé Mandrin. Mandrin mèm la, ni zoué in pé la, la. Ah oui, oui, gitaris, la. Saxo, saxo. Saxo, ah ouais. Épi, ben, big up Kanal Austral, tout lé téléspèktatèr Kanal Austral. Lé bon, mèrsi bien, Malo. Mèrsi, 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 mèrsi. Mèrsi. Eric, mèrsi, an tou ka, OK, mèrsi aou, mèrsi de l'invitation. In bon ti kari kok. Gard sa, lé zafèr la kui tousèl. Ah. Pa moin la invant sa. Lé zoli. Sé le fé la invant ali, hein. Le fé. Le fé la invant ali, hein. Lé bon, lé bon. Anaïs, sé bon, ou sava ou ? Lé bon, OK. Nou sava, nou. Ou sava ou, hein ? Lé bon, lé bon. Apré nou mèt prop. Lé bon. Bernard, à bientôt. Bientôt, nou artrouv. Lé bon. In gro big up à l'ékip La Fé la Kuizine, sirtou, hein. Lé bon, OK, alor, comme d'habitude, ça se passe toujours bien chez nous. Prochainement, sur Kanal Austral, Plaisir Créole. Sé bon, ok. Bon, mé la, Claude, gard mon zasièt, gard volay la, koman lé zoli la, ti la. Eh ben. Ben. Ouais. Marmay la, i fé pa rienk la boks, i fé kui manzé. I fé kui manzé, li. Ma bezoin kuisto la. Ma bezoin kuisto, moin la. Ma bezoin kuisto la. Ah, moin la. Hein, lé bon. É bon, Eric, mèrsi bokou. Eric Rivière, ki lété avèk nou aswar. Lé bon. Bon, ben, ékout, banna la fine manzé. Hein ? Akoz ou fé la bèl konmsa, ou la ? Non, mé la, ou vé fé ki, la ? Ah, mi gingn pa. Ou gingn pa, ou ? Ah, mi gingn pa. Kosa ou gingn pa ? Ou na lo zèl dan la tèt ? Sé sa, shové bloké, la. Shové bloké. Ouais, mi gingn pa. Lé shové bloké. Ben, voilà. Tank lé pa koté marmit. Sé sa. Non, non, non. Sé pa grav, hein. Ah, jamais, jamais. Mé toujour in ti dédikas a ma koifèz, hein. Ah, koman i apèl ali ? Gladys, donk de Sainte-Suzanne, mé li déplas partou. Donk, Tiams Air. Donk, zot i rod sur Facebook, zot i rod partou. De tout fason, de tanzantan, nou partaz lé trik. Donk, zot i ézit pa, zot i apèl ali parske, bon, apré, mon tèt, sé pa tro sa, mé bon, on va rester sur la capillaire pendant toute la, non. Ba, ou koné koi, nou an profit, hein, parske nou na ankor shové konparé a dé, troi. Oui, non, mé la, ou koz pa de moin, la, gard azot. Tiens, zot di la, la. Ah, lé méshan solman. Oui, lé méshan, lé méshan, lé méshan. Eh, mé mèm Brian, ouais, Brian, hein, rant pa avèk zot, hein. Ah non, parske banna di konmsa, non. Ah, di konmsa, i parl pa avèk demoun la pa tro shové. Ben, la, i parl pou nou dé, la. Ben. La, i parl pou nou dé. Ben. Sé pou sa ma fine di aou, fo nou arèt frékant banna. Non, non. Nou ariv, mé konm nou sava, nou oblizé, sé pou démar, mé koman ou vé mi... Oui, non, mé défoi, la, in ti kou d'pié dan zot ki lé pa mové osi, hein. Ah, ben, moin, voilà, tanzantan, tanzantan. Non, mais les méchants, parce que c'est pas un choix de vie. C'est arrivé parce que, voilà. Pou nou, la, moi, je compatis, je compatis. Bientôt, on aura, bientôt, on aura. La génétique, j'ai pas fait ça, ça va. Allez, bon, ça va. Ben, na, enfin, na pa ankor manzé, mé voilà, le kari, i sanm vréman trè bon. Ouais, bon. Donk, du kou, ben, nou retrouv, hein. É bon, konm dabitid. Konm dabitid. Ou la vi, Christian ? Sur Kanal Austral. É sa fé la gingn son zasièt, hein. Ah, oui, oui, oui. Bon, nou retrouv, hein. Allez. À la prochaine. Allez, à bientôt.